Және де о. Иә, бұл абай оны өзіңіз табыстасаңыз. Енді мынау енді қосылайық ұжымның атынан шыны керек. Мен енді еңбегім көп емес, Дианалардың еңбегі, сіздердің еңбектеріңіз әрдайым ұрыспай, таласпай бақытты баянды ғұмыр кешіңіздер. Осыны жаңағы жататын бәрін, жастық бәрін қойып қойғаннан кейін төбеге қараған кезде осындай керемет сіздердің шүйіңіздің суреттеріңіз үлгілі тұрса. Және тағы да өйткені бөлмелері үлкен болады ғой, Бұтабай. Бөлме ма? Иә, соған тағы бір қабырғасын әліп қояды. Мінекей осындай сыйлықтар біздің ұжымның атынан, Еуразия бірінші арнасының атынан. Тамаша. Болсын. Болды, жетер енді. Шүкір енді. Бауыржан, енді бағана жылататын сөздеріңізді соңына дейін айтпай қалдыңыз ғой. Жоқ, енді жылататын сөздер емес. Мен енді шыны керек Асхат пен Жұлдызға тек қана бақыт тілеймін. Мынау енді махаббат оқиғасында күресе білген дұрыс. Махаббат болған жерде күрес болады. Махаббат болған жерде ұрыс болады, керіс болады, тартыс болады. Әр адам өз махаббатына күресе білу керек. Мысалы, Асхат мырзаның жүрегінің түбінде Жұлдыз деген үміт. Үміті болған. Өшпеген. Өшпеген. Басқа мүмкіндіктерді көрді, болмады. Сен үміткер келді? Иә. Жүрек деген жібермеді. Сосын не істеді? Әрекет етті. Барына барды. Қайтпады, достарын қосты, өзі әрекет жасады. Кіп кішкентай жүрегінің арманын орындай алмасам, несіне ол жүректің егесі болып жүрмін деп. Жүрегінің арманын орындап, бүгінде махаббат бар екенін дәлелдеп.